Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Rasulullah, Sayyidina Muhammad Abdullah Rasul. Wal muhajirin ma'a Rasulillah, Sayyidina Ahmad bin Isa, wa Sayyidina Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali wa Ali wa Sayyidina Ibrahim. Wa ila Qutbil Aqtab Sayyidi Abdul Qadir Al-Jailani, Qutbil Ahwal Sayyidi Syekh Abu Yazid Al-Bustami, Qutbil Rabbani Syekh Saman Al-Madani, wa ila Qutbil Alam Sayyidi Syekh Muhammad bin Ghazali Masyhur bin Abi Abdul Muhammad Syekh Maulana Muhammad Aras Al-Banjari Syekh Kalampayan, Syekh Ali Junaidi Syekh Al-Warai Syekh Muhammad Kasbang Haji Ismail, Syekh Kinan Murjan Al-Ghani Syekh Muallim Ibn Al-Bantani, ila ruhi Wal Haddad Lariya wa Wadina Abaina wa Madina Usul Ibrahim. لمن أنفقوا ماله وجاهدوا أنفسهم لهذا المجلس مسجدا وسوء منير. أن الله يغفر له ويشفع رحمه ويرفع درجته في الجنة. دعا علينا وولدنا وأحبابنا وحبنا وجيراننا أجمعين من بركاتهم، من بركاتهم، من بركاتهم، وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم وخصوصياتهم ونفحاتهم ومحبتهم، ويحشرنا في زمرتهم ويتوفانا على ملتهم ويلقنا من حسبهم من غير عذاب ولا حساب. ارزقنا العلوم اللدنية والفهم الثاقب والاستقامة وحسن الخاتمة على هذه النية وعلى كل صالح وعلى نبي شفيعنا صالح سيدنا النبي والنبي سيدنا سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله اللطيف الخبير، مجيب دعوة المضطرين وراحم الضعفاء والمساكين. فسبحانه وتعالى الحكيم القدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ملكه ولا نظير. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله البشير النذير. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا محمد المنير وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. فريق في الجنة وفريق في السعير. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واهد قلبي بجاه النبي وسدد لساني. دستور دستور أدرسكم على سبيل النية به عنكم. حيث عرفنا هذا فقال: وإذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. وبالفتح يا فتى حذر ذكرهما بالعم النوير يا عليم قلوبنا. اللهم وسع مشهدنا باليقين يا قوي يا متين يا رب العالمين، وبالعلم النوير يا عليم قلوبنا. Alhamdulillah wa syukurillah. Puji syukur kita senantiasa selalu memanjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atas seluruh rahmat, anugerah, nikmat yang Allah berikan. Salawat dan salam selalu untuk junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta para sahabat, kerabat, pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Melanjutkan kajian kita, kitab Risalatul Muawanah, halaman 17 di tengah. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وحشرنا في زمرته في الدارين آمين. وعليك بالصلاة ركعتين كلما توضأت، فإن لم تقدر أن تدوم على الطهارة فاجتهد ألا تدعها عند الجلوس في المسجد وقراءة القرآن والعلم والقعود للذكر. Nasihat daripada Habib Abdullah Al-Haddad, lazimi, kata beliau. Arti lazimi itu berusaha berhemat, jangan sampai ditinggalkan, mengingat barakahnya, mengingat fadilatnya, mengingat manfaatnya, pahalanya luar biasa. Yakni salat dua rakaat apabila setelah selesai wudu. Nah, Bila kada kawa jua, minimal baudu jangan batal. Dan jangan sampai kada baudu, bersungguh-sungguhlah ketika engkau duduk di dalam masjid. Jadi masuk ke dalam masjid jangan sampai kada baudu, harus baudu. Wa qiraatil Qur'an, dan begitu juga membaca Quran. Membaca Quran jangan kada baudu. Memang boleh membaca Quran kada baudu. Cuman yang lebih mulia membaca Quran tu berwudu. Wal ilmi, dan membaca ilmu, artinya belajar. Nah, sama kita hadir ke majelis taklim. Kita hadir ke majelis taklim itu jangan kada baudu. Karena orang baudu itu membuka, ini apa namanya nih, pikiran kita, membuka hati kita untuk siap menerima ilmu. Itu bila baudu. Bila kada baudu tu kada tabuka anunya, pintunya. Bilanya kada tabuka, kada kawa masuk. Ibarat masuk jua lambat kaitu nah. Kaya banyu jua kan dibuat di dalam apa ngarannya, kaya di perumahan tuh, kada babuka pahalatannya, masuk kaya banyu tapi lambat. Tapi kalau babuka pahalatannya, banyu pasang naik lakas hibaknya. Nah, gitu. Itu fungsinya berwudu. Wal qu'udi li dzikri, dan duduk ketika berzikir. Nah, berzikir, bawirid, itu baudu jua. Jadi sayoganya walaupun boleh kita imbah salam basembahyang lalu batal, nah itu alangkah bagusnya baudu, duduk pulang basa. Nah, baudu duduk pulang basa itu berzikir. Jadi di majelis ilmu, majelis zikir itu bagus baudu. Termasuk majelis zikir tu ya nang kaya kita tulak yasinan tu zikir ngarannya. Kita yasinan, burdahan, maulitan, dalail, macam-macam ai. Nah, walaupun situ kada dibacakan kitab, tu majelis zikir ngarannya. Tetapi ketika di suatu tempat dibacakan ilmu, nang kaya baca manakib tu kan termasuk ilmu ngarannya, karena membaca riwayat para aulia. Nah, maka menjadi majelis ilmu dan zikir ngarannya. Tetapi ketika kita hanya beramalan, itu namanya majelis zikir. Nah, itu juga harus jangan ditinggalkan di sidin, alaika bitawaddu, harus berwudu. Karena orang beramalan baudu tu nilai pahalanya tu balipat jua. Kalau kada baudu tu 10, bila baudu tu nilainya 100. Satu huruf nang dibaca itu nah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima, misalnya kan, salah dalail nih. Nah, berapa huruf dibaca tu? Allahumma, Allahumma tu sudah enam huruf sudah. Nah, kalau kada baudu, satu huruf tu dibalas 10 kebaikan. Tapi kalau baudu, satu huruf dibalas 100 kebajikan. Nah, itu bedanya. Pahalanya tadi tuh. Nah, pahala tuh jaka ibarat orang bagawi itu ya upahnya. Kan beda kalau lah, maaf, kita sekedar untuk paham nih lah. Kita nang bahuma, kita nang bagawi ini kan misalnya batukang. Sehari kan upah anggap tangah 200 atau 200 sehari. Tapi kalau buhan DPR bagawi jua kalinya sehari berapa gajinya? 2-3 juta sehari atau 5 juta sehari. Artinya kenapa? Balasannya tuh beda. Nah, kayak itu tuh nah. Balasannya tuh beda. Kenapa jadi beda? Karena beda posisinya. Beda posisinya. Sama dengan baamal, dengan baamal baudu lawan kada baudu, beda posisinya. Allah memberi pahalanya tuh nah, nah sama. Jadi kita baamalan bawiridan, nang kada baudu lawan baudu tuh beda. Baudu pulang mahadap kiblat lawan kada mahadap kiblat. Tambah lagi mahadap kiblat tu kalipatan pahalanya. Nah, kaitu tuh. Jadi rugi ibaratnya kita tuh kada baudu, ada pilawa nang pahalanya bertambah banyak. Nah, model gitu. Jaka ibarat gawian kita di dunia nang urusan dunia perbandingan nih sama pada bekerja sehari jua, tapi gajinya beda. Sama dengan baca salawat, sama baca salawat jua, berzikir jua, tapi baudu lawan kada baudu, mahadap kiblat dan kada mahadap kiblat, beda juga pahalanya. Nah, sama halnya kita ini majelis taklim nih, nang di rumah lawan nang di lapangan lawan nang di masjid, beda lagi pahalanya. Di rumah lawan di masjid beda lagi pahalanya. Ganal di mana? Ya ganal di masjid. Kenapa? Karena di masjid tambahan nang nyata ada nilai iktikafnya. Nawaitu an a'takifa bihadzal masjidi sunatan lillahi ta'ala. Asalkan baniat saja aku beriktikaf di masjid ini sunat karena Allah Ta'ala. Biar taguring aja tetap dapat pahala. Nah, ini bedanya nih. Jar guru bahari, di sinilah yang disebut dengan baamal itu harus dengan ilmu. Nah, ya kan? Nah, baamal harus dengan ilmu. Artinya apa? Bila dengan ilmu, maka dia mendapatkan keberkahan, mendapatkan pahala itu dia lebih banyak daripada orang dia dapat. Karena dia baamal menggunakan ilmu seperti itu. Nah, orang kada baudu, sidin baudu, beda nilai pahalanya. Nah, kaitu tu lah. Nah, makanya di sini nasihat sidin, alaika, jar sidin, jangan, lazimi ulihmu, nasihat sidin nih. Jangan sampai kada baudu. Nah, intinya di mana aja itulah. Nah, wa nahwi dzalika minal ibadat, dan seumpama yang demikian itu daripada segala ibadat-ibadat. Artinya ibadah apa aja. Bila nilainya ibadah, jangan kada baudu. Jangan kada baudu, usahakan menghadap kiblat. Duduknya nih usahakan. Bilanya kada kawa, ya kada kawa ai. Andai kawa, usahakan menghadap kiblat. Kita mengaji, usahakan menghadap kiblat. Kita membaca salawat, usahakan menghadap kiblat. Selain baudu nih, usahakan menghadap kiblat. Nah, majelis taklim, usahakan menghadap kiblat. Nah, itu tuh nang kawanya kaitu nah. Namun kada kawa tuh kada kawa dikisah. Nah, ini kada kawa. Nah, supaya nilai kita tuh banyak di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idza tawadda'ta waghtasalta fahzar an taqtasira 'alal fardi min dzalika. Maka apabila engkau berwudu dan apabila engkau mandi wajib, takutilah olehmu bahwa engkau meringkaskan atas yang fardu min zalika, daripada yang demikian itu. Nah, bila baudu jar sidin ataupun mandi wajib, jangan dikurangi, jangan diringkaskan, atau jangan ditinggal nang wajibnya aja, jangan. Bal yanbaghi an tuhafiza ala sunan wal adab. Tetapi seyogianya engkau memelihara atas segala yang sunat-sunat dan adab-adab. Nah, baudu itu amun kawa sidin pelihara sunatnya dan adabnya. Ada adab baudu, kayapa adab baudu? Amunnya kawa baudu tu baduduk, tu lebih sempurna daripada baudu badiri. Nah, sama badoanya tu ja, doa wudu tuh. Doa sesudah wudu tuh, amunnya kawa baduduk, amunnya kawa. Nah, itu kan adabnya tuh. Amunnya kada kawa tuh kada kawa dikisah. Lebih sempurna daripada, nah, kada baadab, kada menghadap kiblat. Ya, ya jua doa wudu tuh. Sunatnya menghadap kiblat. Nah, munnya kada kawa menghadap, ya kada mungkin pang badoa wudu kada kawa menghadap lah. Nah, kecuali kada tahu hadap kiblat. Nah, itu sunat-sunat wudu jar sidin, jangan ditinggalkan. Termasuk sunat wudu itu membasuh saraba tiga. Sarba tiga. Muha kan tiga kali. Nawaitul wudu'a, basuhan kedua, basuhan ketiga. Tangan kiri, tangan kanan, tiga-tiga. Nah, adalah nang lebih sunat, nang sunat lagi selain tiga-tiga, ketika dua berpasangan harus beumbai. Itu sunat wudu. Napa yang berpasangan? Membasuh kedua talinga. Nah, talinga itu sunat beumbai, jangan begantian. Ya, ada nang sebelah-sebelah. Nah, boleh aja, cuma nang sunatnya tuh beumbai. Nah, itu apa ngarannya, nang berpasangan. Tapi kalau tangan kada kawa beumbai. Batis kada kawa jua beumbai. Jungkang banar eh. Nah, ini nang seperti talinga. Nah, itu. Kemudian termasuk sunat wudu itu membasuh sebagian kepala itu sabuhan. Rambut tu sabuhan. Memang nang wajib basah tu tiga aja. Nah, cap, cap, cap. Tapi nang sunat tu sabuhan. Nah. Sabuhan tu pulang ada tata caranya nang sunat. Minta maaf, ulun pacul aja contohnya lah, atau udah sakit lah. Nah, ini tangan ini, ini apa nah? Kalau talinga, talinga dulu, talinga tu sini, nah, beumbai, nah, tak, putar, putar, nah, itu. Tangan telunjuk ke dalam, ini menjalani seluruh sisi-sisi, nah, nang ibu jari luar, nah, ini sunatnya. Nah, kalau basuh kepala sunat kayak itu, nah, trok, tangan dibasahi, putar, jadi balik. Itu sunatnya. Sunat membasuh kepala. Ulun pacul di contohnya nah, supaya nyaman. Nah, kayak itu. Basuh tangan, pasang, nah, putar, balik pulang kayak itu, putar, dua belah. Kada nang tap, nah, sah aja ini. Cuma nang sunatnya sebagian kepala. Sebagiannya itu ya kayak itu, tangan basahi, tangan andak ke telinga, nah, putar, balik pulang. Itu sunatnya. Sunat di dalam berwudu. Nah, ini nang dimaksud dengan mangganali pahala. Mangganali pahala wudu. Nah, itu di tangan, apa, di kepala. Kalau di batis, sunat disalat-salati. Bila batis kanan, tangan kiri nang manyalat-nyalati dengan kalingking. Ini batis kanan mambasuh, nah, kayak itu salat-salatnya. Nah, bila batis kiri, kalingking tangan kanan manyalat-nyalati batis kiri. Ini jadi batis kiri. Nah, gitu. Nah, lah. Jangan membasuh batis kanan kayak itu lawan tangan. Ini kada sunat. Atau batis kiri dengan tangan kanan kada sunat, tapi dengan kelingkingnya. Nah, kayak itu. Tak. Itu sunat di dalam berwudu. Nah, ini nang dianjurkan sidin memelihara ngarannya. Nah, ini mangganali nilai, nilai apa namanya? Nilai pahala. Nya nilai ini pian kadada apa yu, kadada harganya lah, yang ngarannya gin nilai lah. Nah, itu nilai ibadah. Nah, itu di dalam berwudu. Termasuk nang sunatnya itu bakumur-kumur. Termasuk memasukkan air ke hidung. Memasukkan air ke hidung. Ambil banyu. Ini tangannya diisi banyu. Nah, dihiut. Usahakan sampaiakan ke dalam. Mun pamulaan lamas dahulu. Tapi terbiasa kada apa lagi. Sebab bila air sudah masuk ke dalam hidung, lalu ada menyelangkang sedikit, itu bagus. Kenapa jadi bagus? Karena ini rongga hidung ini tambus ke dalam mulut kan, lalangitan. Itu membaca Quran tuh nyaman. Membaca Quran tuh nyaman baca Quran. Kada ngalih. Lalu bismillahirrahmanirrahim, nyaman. Tapi bila hidung ni kada tambus, iya nah mambaca Quran tu ngalih. Membaca Quran tu kurang bersemangat, nah kaitu nah membaca ayat, nah kaitu tu. Nah, itu sunat daripada sunat-sunat wudu kaitu tu. Nah, nang kita padarahan. Artinya apa? Ladang amal banyak, tapi kita kada dimanfaatakan kaitu nah, kada dipakai lewat jalur-jalur sana, yaitu ketika berwudu. Kemudian أو اغتسلت, atau ketika engkau mandi. Nah, mandi kada jua, sunat-sunat mandi di sidin jangan ditinggalkan, engkau pelihara. Apa sunat-sunat mandi? Apabila kita mandi di kamar mandi surangan, usahakan jangan batilanjang. Kalau di kamar mandi surangan, walaupun boleh, usahakan jangan. Kenapa? Karena apabila kita batilanjang mandi di kamar mandi itu, ujar Al-Mukarram Guru Sam'ani, nah, pertama muru'ah hilang. Tuan Guru Haji Sam'ani kan madahi di sini, jangan, jangan, jangan. Muru'ah hilang pertama. Yang kedua, aura hilang. Bila bibinian katuju mandi di kamar mandi batilanjang, auranya hilang. Apa auranya hilang? Diisap, dipakai, digunakan oleh syaitan. Maka banyak sekali orang nang dua laki bini, laki kada tapi kapingin lagi lawan bini. Laki ini kurang semangat lawan bini. Kenapa? Aura bini ini hilang. Syaitan badahulu. Syaitan selalu menikmati bini. Karena apa? Mandi telanjang. Lalakian gitu jua. Lalakian katuju mandi telanjang di kamar mandi. Aura laki-laki itu hilang. Bini pun kada hormat lawan laki. Bini pun kada kagum lawan laki, apalagi urang. Kenapa? Karena mandi, auranya tuh hilang. Auranya tuh hilang. Apa? Syaitan badahulu. Syaitan itu kan ada syaitan laki-laki, ada syaitan perempuan. Bila nang laki-laki, syaitan perempuan nang maanunya. Bila bibinian, syaitan laki-laki nang maanunya. Nah, itu termasuk bagian adab daripada mandi. Di kamar mandi aja tak. Apalagi mandi di sungai. Taruh di sungai kada batilanjang. Bacawat sama ai. Jangan bacawat mandi, batapih atau salawar atau salawar katuk, aurat itu aurat. Ini mandi di sungai bacawat, makanya hilang auranya tuh, hilang. Iya, hilang. Bibinian mandi di sungai, mun kawa ulah badinding. Kada bisi kamar mandi, dia mandi di batang. Jangan di batang nang lingai, nang kelihatan orang lalu lalang tuh, jangan. Beulahlah kaitu nah nang tadinding. Beulah nang tadinding, jangan dilihat urang. Menjaga, selain sunatnya, menjaga aurat. Aurat itu penting. Terlebih-lebih orang sudah dua laki bini, ya kalo. Berapa banyak nah orang sudah kada kapingin lagi lawan pasangannya, ya kalo. Sadak dah bermulik bini laki, kada kapingin, ya di aura hilang. Nah, salah satu penyebabnya itu, itu katuju mandi batilanjang kaitu tu nah. Tu usahakan ja jangan. Nah. Asa kada langis guru ai, jar, batapih tu mandi ja. Iya rasa, akhirnya ampih ai. Asa banyak ja sabunnya langis ai. Ya kalo, asa banyak ja sabunnya langis ai. Nah, itu memang syaitan nang mambisikakan. Itu memang syaitan. Nah, itu termasuk adab daripada mandi. Sunat daripada mandi di antaranya adalah, dan lagi sunat mandi itu bawudu. Kada kawa bawudu pamulaan, kalau tajapai kamaluan, imbahnya barang. Biasakan setiap selesai mandi, langsung bawudu. Sambahyang kah, kada kah, imbah mandi tu lah, biasakan langsung langsung baudu. Nah, itu termasuk bagian sunat-sunat daripada mandi. Nah, memelihara aja sidin. Wal adabu zalika, adab mandi. Nah, ya seperti itu tuh. Ala nahwi ma balaghaka min ghuslihi, atas seumpama yang menyampaikan engkau daripada basuhannya, wa wudu'ihi, dan wa wudu'ihi alaihi salatu wassalam. Nah, kalau di wudu, kita kembali ke wudu. Di antara sunat wudu itu lagi adalah melebihkan basuhan. Kalau di wudu itu salah di antara sunat lagi melebihkan basuhan. Kayak apa melebihkan basuhan? Misalnya basuh tangan. Basuh tangan tuh kalau sampai sikun aja. Nah, dari ujung ke sikun. Nah, lebihi sampai ke sini. Lebihi sampai ke sini kada apa-apa. Termasuk betis, betis dekat dengan mata kaki aja. Lebihi sampai ke landau, sampai ke itu basuh, kada apa-apa. Itu sunat. Kenapa? Karena basuhan muka kita ini nanti akan menjadi nurun yaumal qiyamah, cahaya di hari kiamat. Nurul baidha, cahaya yang terang. Karena kita Nabi Muhammad ini akan dipinandui oleh Rasulullah, cirinya yaitu bercahaya. Sayyidatina Aisyah bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, di hari kiamat nanti di padang mahsyar, kayapa pian memberi syafaat lawan umat? Kayapa pian meminandui umat pian nih nah, nang banyak kan mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad, jumlah nabi 124.000, komandannya aja 124.000, belum umatnya masing-masing. Kayapa meminandui umat masing-masing?" Nah, ujar Rasulullah, gampang. Apanya? Umatku ghurran muhajjalin. Umatku tuh bercahaya. No. Li asaril wudu, karena bekas wudunya. Nah, itu. Jadi kita berwudu tuh bagus dilebihi daripada batas wudu. Ya, nang kaya tadi, membasuh muka hingga sini, sini, membasuh sebagian kepala tiga helai rambut, ulah sebuhan. Nah, kaya itu tuh. Tangan hingga siku, sampaiakan ke katiak sini. Basuh batis mata kaki, sampaiakan setengah landau atau sampai baik lintuhut. Itu sunat daripada berwudu, karena itu menjadi cahaya di padang mahsyar. Rasulullah minandui, makin luas makin nyarak lampunya, ya kalo. Makanya lampu panjang tuh makin panjang makin kelihatan jauh-jauh, mun handap handap jua. Nah, itu di antaranya itulah supaya kita mudah memahaminya. Nah, ini sunatnya daripada berwudu dan mandi. Pesan daripada Habib Abdullah Al-Haddad. Wa wuduhi alaihi salatu wasallam, dan wudunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Summa qala, wa yanbaghi an taghtasila fi ba'dil awqat. Wallah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala memberi petunjuk kepada kita. Allah tolong kita berbuat taat amal ibadah. Allah kabulkan segala hajat kita, luaskan rezeki yang halal lagi banyak lagi berkat. Allah tulungi dalam segala hal, Allah jauhkan dari segala bala bencana, fitnah, musibah, dan malapetaka. Dan Allah gulungkan kita bersama-sama orang saleh di dunia dan di akhirat. Hazihi niyah wa ala kulli salih sirri nabi nabi sirri suratul Fatihah. A'udzu.